Ministériu Interiór até agora seidauk simu notifikasaun ruma husi tribunál kona-ba sidadaun Filipina ne'ebé husu azilu polítika ba governu Timor-Leste. Vise-Ministru Interiór António Armindo, kuarta-feira semana ne'e, informa ba jornalista sira katak sidadaun Filipina ne'e halo ona rekursu ba tribunál kona-ba ninia pedidu azilu ne'e, nune'e Ministériu Interiór hein de'it desizaun husi tribunál. Ba sidadaun Filipina ne'e nian, ba Ministériu do Interiór liuliu Servisu Imigrasaun kumpre de'it mak regras. Regras ne'ebé maka ami inisia, husi Servisu Imigrasaun inisia, klaru, depois nia halo rekursu ba iha ministru, ministru nia desizaun klaru. Agora nia halo rekursu ba iha tribunál, portantu, tantu atu Ministériu do Interiór, Servisu Imigrasaun, ita hotu-hotu hein desizaun husi tribunál ne'e sai oinsá. I até agora seidauk iha notifikasaun ruma husi tribunál sobre sidadaun Filipina. Entretantu, prosesu kazu ba sidadaun Filipina ne'e seidauk serteza sei hein desizaun husi tribunál, tanba ida-ne'e kompeténsia tribunál nian. Antes ne'e sidadaun Filipina ho naran Kong Arni ne'e liuhusi programa Bainaka Espesiál iha televizaun Timor Post katak razaun hili Timor sai nasaun destinu ba nia ho família hodi husu azilu tanba Timor-Leste tane aas direitu umanu. Reportajen Selviana Kait, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.